Question tisa hwnkhe 10 din, 15 din swkango jodi nwng question tisa hwnkhe question ni to maya. Nini question accept wngya, kuno somoi question tisa mo chini opposition rok khe accept wngya mo. Jemon lai thangno IPFT rok Tripura land ni demand no twiwi kok sanai agenda tisa lai. Kintu accept khaiya. Deny khe file put up khaiya khe question khaimaya. Question khaimaya khe nini abo record khlaiya. Question sara kok sakhe abo valueless. Nono ya ei out of function kok ta sara. Speaker mai kok ta nini. Kuno record kwrwi. Abo ki system. Tei tini o borok sorkar ni borok kok tisa kaham kok. Bwtwi tong khe borok ya rwgwi bosi. Nang nai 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 ya siya. Asol ghotona khe lai thangnai 5 bosoro Bidhan Sabha o Assembly House o Dhananjay Tripura bre bre thwikha kok kuno tisa. Na bo ghotona sisi rw nai ek chiti bo. Twi sai khe thangkha aboni keha committee gothon kha. Kokborok bo alada bhasha hisabe swikwrwi rwnani nangma bai keha committee gothon ha. Abo committee o sbo sbo member tong, chini Bru ni khe Santi Reang tongo, ADC ni keha CEO hisabe Bru ba Don Babu Reang tongo, tei keha tongo chini tin jona Bru abo committee tongo. Abo bai no lai thani o Manik Saha, CM Doctor Manik Saha sao, bo committee 2022, 2022 ni 23 tarik 3 mas, March mas o jora file defunct hwnwi, file defunct hwnwi, file function ni borok ma tamo siya o file. Abo committee o se meeting moha bo discussion bo kwrwikha, moha bo kwrwikha, abo tei kau sri sa khe khe. File se boya abo kau no. Abo se khe BJP. Bra sorkar khe male to. Khe borsa lai kha, tao khe Kokborok ni chongjak andolon movement khe bukhe kau tisa ni nang kha. Ar bukhe party khe Pramod Reang je isa kau no nungjak tisa ni khe ya. Mamo khe Pramod Reang no ang lai thangnai 2018 o MLA wngwi bo nwng Kokborok no kok tisa di hiye cho, aini quarter bai bini quarter bai nanglai laisa. Malon so bai malon so, ang khe bini party quarter tongo, srai khe nang sa. Khe khe arbo samo bo abo borsi bago tisa lamaya. Tisa riya na ko. Lincoln tongo, abo Otendro hinwi tongo, tei tei bangma se tongo, abo meeting khe sa. Abo bo bo puila MLA wngwi puila ma bo siya. Lincoln no help se bibhinno question rok tei ba khe ma tisa ka ma ma dilai ka. Ei jora o bo tisa maya. Kintu biya khe tisa tisa. Opre kaham kok. Are bo je jaga o abo paule tisa mane swkang tisa ha sorkar iksa khe tisa khe. By resolution no pass khe ni mo tongo. Keha representative rokni power khe bo brang two third majority wngwi jodi se je kuno resolution pass khe abo ain pass, bill pass. Assembly kok tisa ni nangya abo. By resolution joto aro brang ni ruling ni government ni MLA rok tisa soi ni khe opposition rok ni right to abo din chongle. Theke paisa abo notification theke abo kok bo chole ni. Kintu tabuk khe bangbai abo bibhinno kok salai khe abo kaham khe sathokya. Khe tre tre kok ang sathokya. Tini Facebook rok le sathokya. Atul Debbarma, khe tabuk committee kok khe tongo Atul Debbarma. Atul Debbarma jibono chini Bru ni favour ya. Ebong Debbarma rok ni favour bo ya, o je Surma script ni favour bo ya. Abo jat borok tongkhe. Amoni abo bai kok duita jinis no brang chisok yang karon abo bini bai sa. Ekta khe politically sorojontro hinwi kok. Political sorojontro bo khlai hwnwi aba. Je jaga na bai resolution no pass khlai lai thani bosor ni file kasa tongma abo pami ni bang kebi. Bami ta obo twi sani nangkha, tar mane politically sorojontro. Tao right time ya, aini kok ang keha brang chisok ya. Right time ya mane kha. Nwng keha point kha aro sani naio, je jagao chwng ekta no samung chari nangwi joutho babe tao Tiprasa rok ekotrit khe Kokborok no Roman script bai khe mane bai andolon khelai tongo jora. Ek, dui number point o ha, nwng je committee o member tongnai, Bru maha bo kwrwi aro. Bru no recognition khenai jagao Bru maha bo kwrwi committee o tongo. Je jagao Santi Ranjan ba Santi Raisung tongo, ba khwi paiya. Brang no khwiya manse, ma bo se manse committee kakai. Je taibo samung Atul Debbarma abo committee o tongo president hisabe, Sikha Doptor ni language development committee o, je bong abono accept khaiya hina. Ami abo kok rok se right time ya nang nang kok. Ami jora se kono kono somoyo last train ha. Ta khe tabo chwng hai khe abo chwng Bangla script se nang. Ta abo borok je he he khe tongnai rok laro ba script nai le si se bo. Keha le ko script le khe buktui basa basa ko script le khe buktui script bai nai. Na ho Bangla le nai, na Roman script bai nai, ekta lai ekta bele nai. Je bebo chole ko ni ni ko le lanai. Bangso ko school o sikha doptor se accept hwnwi nangma. Hwnkhe ekta script le jal choose mani. Na hoi Bangla, na hoi Hindi, na hoi English. Te English to jesa kung ya. Mami English no khe srai prai sakhe BJP rok khe hamya ya. BJP ya, CPM bo hamya ya. CPM sabo Kokborok andolon khe ni ye. Gonomukti Porishod o 20-25 bosor Kokborok bhasha andolon, Kokborok bhasha andolon mona joto jemon rao sipai. Last o kongha Bangla bai se swima. ADC o Bangla no se chalu khe accept khe. Nwng ba tabuk boi swikhe bo Bangla bai se Kokborok chwng bo school o phwrwngwi ang phwrwngkhe Kokborok ya bai se Bangla bai se. Khe tabuk le chwng le Bangla bai le jesa mai ko develop maya. Mami Bangla no le chini borok accept khainai bang siya. Jara Christian le to Bible pore masi suru khe bang to. Na bono siha. Aro bo chwng budget bibhinno, ek bosor Tripura chalokmani ek bosorni bagwi je budget snammo, aboni bagwi kok ma salaikha. Chwng birodhi party ni je chini samung tangma chwng abo budget pore naikha. Naiya a budget chini Tiprasani athoba chini Tiprasani jonogonni bagwi budget ya. Abo budget le sorkarni jonogonni nitini bagwi ya, brani nitini bagwi se abo budget, jonogonni hampandani ya. Abo tini ba aro chwng nugo 27,000 koti thokya budget sanction wngnai. Abo se chwng aro sai pai nugo khe ADC haphango khe 2.7% chwng se rigo. Othocho 35% Tripurani population tongmo jagao. Matro 2%. Bo bai chwng bai develop wngnai. Abo se sapingo se, nang ba akhe akhe rang rina, akhe akhe rinai. Bo se abo rang, ADC ni yakni yamani, naras ni yakni se chwng bo se siya. Mung khe bo ADC development wngkha. Budi khe se public rok no ruling government rok mung tongmani. Aboni bisingo tini chwng abono sakha, bo koyekta manwi o nang songsodhon khedi state government, ruling sorkar chini kok khnaya. Moni kok khnaya, brani borok kami. Abo puila o ani tangsong pal tongma, nang kono sinai, Raima Valley ni chini MLA yukma Nandita. Chwng abo 1 tarikh o chwng budget session o ma khe bo e chwng aswk andolon ma khe khorang ma khe twisa. Tini nang kono sinai puila March o election pai puila adhibeshon achuk tugo keha MLA bo chayama mobile o chayama sapanai tongwi. Abono naiye chwng khe saha, boni bini twiyele nang bo assembly Bidhan Sabha le ma chwng ha. Samung chaya no tang haba, na le ma chwng. Asa nainai na, nainai na, hinwi so tong ha. Chwng khe saha, ar ya to, chwng bo jawab ridi. Bo le keha no tharo kuni ma chaya ma samung tangma le bo kheya, bini saka o nang ma action lanai khe chwng, tini bono se tini ruling sorkar rok chini kok naimani rani wa khe budget chalok kha. Khe abono protibad khe tini o, tini chwng, rang chwngno gona se kheya khe ba chwng rani wngkhui o, abo akoson khe nimo chwng 1 ghonta kaha slogan remo se rang chwngno gona se kheya. Aboni twiwi se chwng budima khe ma committee. Bo se bwra khe kmai biha, abo chwng akhe chikmo bai se abo assembly ni gorima nosto wngkha. Bo se bwrani MLA sapa chaya nai tongo, abo khe gorima nosto wngya kho. Chwng abono birodhi chwng nai saino, chwng justice saino khe chwng khe birodhi wngkha, chaya wngkha, bwrang khe bo abo nai tongo. Ang bo ye. Chwng abo ma khe chini chwng abo je protest chini daityo chwng abono chwng kheya. Aboni bisingo chwng koyekta Bidhan Sabha o chwng bo budget session no rang je rikmo abono chwng twiye sasu songsodon khedimo bwrang kheya. Je bwrani chwng khe kheya. Mami khe bwrani duk kami. Khe kuni kheno chwng budget session o chwng nai phaiya, nang phai rimo, nang chwngno asirwad rimo bai no chwng kuni khe samung tang phaimo bwskango no nang phai ri khe chwng kaha kwrak khe, birodhi kwrak khe chwng kuni khe chwng nuk bai nai. Bang sing khe keha democracy o gonotantrik bole birodhi party kwrak khe no. Birodhi party jodi thuye tongkha, samung tangya tongkha, sorkarno proshno kheya wngkha khe, abo khe sorkar nwngno khlai ma khe lanai. Bo se birodhi kwrak wngkha khe, bwrangno jema tang le samung tangmaya. Abo ye chwng gonotantrik bole birodhi kwrak wngkhe nango. Abo eno chwng bwskango chini Tiprasa ake jonogon Tipra hani ham panda bo ye chwng nangkhe chwng assembly o kok twi sanai, bare bare twi sanai, ang bo aro bangma kok twi sana, abo somoi maya bo ye, proshno uttor khemani, proshno khemani aboni reply le ang maya, tini ro chwng tongbai siya, kok manai bo ye. Aro bo chwng nai tongkha tini, Santipur Barbaima hospital bo chalu kheni aba lapai tongkha. Aboni khe dara siniya. Ro ITI college haimo, ro English medium college haimo, ro stadium haimo, brang ang proshno khemo brang aboni jawab riya. Report wngya hinwi samni kok. Khe tini assembly ni chwng pai phaikhe chwng nukha plenary session. Abo plenary session khe je kunu party ni abo keha achuk laimo panda. Kaham khe chwng swkango, bwskango bai khe hapa lanai, aboni plenary session chwngni ake Khumulwngo wngkha, aro o ada ro bangma.